Yéning dados pinunas titiang, lilahang kayunan Mbok. Sampunang Mbok setata sungsut ring pikayun. Yéning Mbok setata sedih kadi puniki, mangdané nénten kantos Mbok sungkan riki ring puri. Aduh. Suksma pesan, Mbok, nampénin buka atur I Déwa. Mien men anaké tusing sebet, Adi. Yén diamunin iti kadi rasa dukita néné nipénin ragan Mboké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur maningkayang jani Ida kondén prasida kénak, Adi. Mbok Agung, yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli, rabin titiang, lunga mrika ngruruh tamu. Dumadak-dumadik, sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widi, prasida Ida ngamolihang tamu. Lamakané Ida I Beli, rabin Mbok, prasida Ida digelis kénak, Mbok. Égaran kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan, Mbok, Adi. Nunas lugra titiang, Ibu. Cening mantu, sayang buka Ibu. Titiang, Ibu. Disubané kayun-kayunin Ibu, rasa sing pocol Ibu ngelah mantu nak Ibu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lunglung sabayantaka Déwa maipah. Jelé kelawan melah pang sida Déwa sing lakar mapasahan anggon Ibu mantu. Suud amonto Déwa mapatetangisan. Né miribang tuah sancita karman Ibu. Tondén pragat ban Ibu naur dini di jagaté. Awinan buka kéné ngemasin rabin I Déwané di pamekas. Ini lah, Nyonya. Ini. Paman Werda. Iya. Ada, Nyonya. Rasa sing bang-bang rasti digelah ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pang sida digelis nyén putran gelah mawali. Video call. Tur maning mapikolih apa né apiah gelah. Sida mapikolih nunasang putran gelah tamba. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa santukan sampun asasih Ida lunga makakalih. Tuah beneh, Paman. Mangkin yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Inggih. Nah, jani kéné, cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Merta Buana. Lautang, dot uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika, Ratu Agung Biang, nyadia titiang, sakari titiang maurip, Ratu Agung. Yén asapunika, titiang ngriinin lungsur mapamit mangda polih maporahan ring Karang Kepatihan. Titiang, Ibu. Pengantin sakéwala, Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mahapatiné lénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atang, pang sida digelis mawali, gelah kelawan mantun-mantun gelah dini di puri, lakar ngrastiti ka Prajan Agung. Inggih, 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 Ratu Agung, titiang lungsur mapamit. Lautang majalan pang melah-melah. Nih, melah-melah. Titiang. Mai ngrastiti di puri. Yéning asapunika, titiang ngiring Ibu Agung. Nggih. Napi wénten, Adi? Ratu Beli Agung. Nggih. Duaning sampun asasih beli wénten iriki. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli, minab wénten kirang beli. Wewengan mangkin beli angayu bagia pisan, Adi. Api Sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yén kadi puniki kaluihan iriki ring pasraman, Adi. Cak, tan beli makita lakar mabalik ka puri, Adi. Napi malih daging manah titiang, Beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang, Beli Agung. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Adi, nayang singakin. Lintang nganut bulakané menyanding gunung. Lintang nganut bulakané menyanding gunung. Di sisiné bak madaging sarwa asri. Di sisiné bak madaging sarwa asri. Kembang asoka sungingini menyanding telengi peluh. Amuné mik sumine. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Bibi. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Parekan duéné apel ring dija? Iya, apel. Yén orang nunas busan. Napi wau titiang ngoréna kénten ngorén bawang, yén mo. Sampun kénten, jebjeb wénten minyak. Men apa kok? Ampun kén nika, ampun ngawin titiang arahipun. Aduh, kiji laku tuh. Kéné, amun tiolas, yén empuk, yén apel, ya toh. Orang gelah ada dini di. Oh, kénten. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi. Inggih. Manut pisaman Ida Anaké Lingsir, ipun beliné. Inggih, sapuniki. Ada kawenengan asasih. Prasida mapikolih tan mapikolih, mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida Beli, belin beliné Wagung, Wagung. Bisa. Eh? Hah? Mongkég aja niki. Iya, Adi. Ada mongkég main aku udah ngapel. Ya, ini apel. Lap taluh dadua, ilang taluh tiang dadua. Dadua sang lap taluh. Nggih. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Bener nih, Bang. Ajak mara, iya keluar di apel. Lagi sengaja kita bener. Makan tepik sama. Ratu Beli. Nggih. Yén kadi runtuh baos beli sané wau. Nggih. Pawanengané mangkin beli pacang matulak wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Beli Agung. Mawinan sumeken tur maning teges raos beliné. Inggih. Mangda sampunang beli kimud lekin Ida Anaké Lingsir. Iring tangkilé Anaké Lingsir, I Déwa kal ajak beli ka puri. Pang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murdan jagat, pang prasida nyak cakep alaki rabi. Titiang ngiringang pamargan beliné ka puri sapunika. Mantap, patut pisan, Adi. Sapunapi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian, ten. Inggih, Beli. Yén Déwa tan purun matur, mangda beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus suécan beliné ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beliné. Kéwanten ngiring sang tangkil ring Ida Anaké Lingsir riin, mangda puput gumanti bebaosané, Beli. Ngiring. Durus, Beli. Kalau ini apa nih, ya, boyo saya dengar. Bang, boyo. Ning. Titiang. Titiang. Dadi cara nak kabibil nak kéngkén, Ning? Nénten. Sapunapi, sapunapi matur niki nak lingsir. Niki kénten. Niki kénten kéngkén? Ida I Beli. Kéngkén? Kurang ajar? Nénten. Mangkin titiang masoda mangkin. Napi sodang titiang napi? Nah, adéng-adéng malu. Iya, nyanan tuén, nah, pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panemayan, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mangda jani né. Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitan titiang ring majeng ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani. Inggih. Sing dadi bén puang. Sampunang kénten, duaning panemaya ring Ida Anaké Lingsir di puri wantah asasih polih galah, polih pawanengan, Ibu. Ampurayang pisan. Yén mula kedeh kayun i déwané, lakar ngajak okan ibuné ka puri, lautang. Kéwala pang ida ibuné mara kapining déwané. Melang pesan nuturin. Adin i déwané, saja ja suba bajang, kéwala palaksanan yén cara nang cening. Kéngkén ja tata tidirin ditu di purin ceningé. Kéto, Rin. Nggih. Ya, Ninik. Ya, Ninik, punika sampunang sumangsaya. Wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, titiang taler kantun mlajahang déwék. Itu Ibu aku. Ibu. Nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilarangan ibuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman, Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang té kayun Ibu nini, rasa baat saja Ibu lakar nglepas i déwa. Kéwala kudiang. Nak suba waneng adin lakar ngalih rabi ngiring belin i déwa. Pengantin. Yén loba té saja Ibu, Ibu sing lakar ngemang i déwa lakar temu. Menek kudiang meni. Lautang-lautang i déwa majalan. Kéwala pang ida ibu kapin ragané déwané. Da pesan. Tindak tanduk i déwané dini di pasraman, aba kemu ka puri. Kéngkén ja réna, kéngkén ja tuturna kapin ida i beli, belin i déwané. Lautang, tu i déwa nglawan-nglawan. Inggih. Dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pamrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun Ibu. Mautama pesan kayun i déwané kéto. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pamelah pajalan i déwa. Pamekas. Sapunapi? Sapunapi niki? Kedua. Manian yén ada galah, saget suba pragat pulah-palih gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Pang sida kasunduk. Pamit. Hah, lakar istilah pamit. Kénten-kénten makta jauh mané, makta jauh mané. Sing lakar ngiringang yadi jadi ka puri dadi. Niki ngiringang siki. Oh. Bal, bal. Ilang panananya. Eh, taluh, taluh caru uliang. Hah? Taluh apa uliang? Cang lablab taluh nyi nyemak taluh. Nak mula tiang lah tuh. Ya ada. Melah ngajak nyaman nah di pamapel mah. Ya. Bisa nih ngidang ke jalan gandong tadi. Aduh, nu kencang. Bibi, lah di gelas. Inggih, jelas sampun inggih. Nah, mangkin ngiring Ida Anaké Lingsir. Ayo, Pak, nunas ica, Pak, selamat jalannya. Belah. Nah, tolih jani. Nah, niki pempatan. Né suba madan ked di tengahing alas. Yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana, Ratu Déwa Agung. Ajahan pamargi ini. Nang dengarin. Nah. Nang meranti. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan uron sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenénin pancabaya. Hukum. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ban gelah narka, né pempatan agung suba ked jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang, napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa. Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih Ida. Sinah, anak tekeling kelod, sinah kal mai lakuna. Ling kaja kal mai lakuna. Musikian ring genah puniki. Sesing-singé sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak Paman ajak pajalan. Sampun kamanahin titiang indik punika. Duaning sané puniki tulad titiang, potapanipun nika kawa, Ratu Déwa Agung. Lah, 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 jadi. Terus, terus, terus. Lanjut kaki, Paman. Tahu, tahu. Kita masih cai terak. Ini titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai padaoné, cang padanginé. Oh, gitu. Iya, ada anak uli kangin, cang nyama, uli kauh, cang yang atuh aja kelod. Ya, ada uli kelod nih, Kang. Men nyaman ci Pétruk ja. Wih. Apa di perantenan, kocap? Parekané Pétruk kan wénten. Nggih, Bang Yang pun malih bos. Oh, di, yo, bo, lapat-lapat ya teka. Nggih, nggih, mula kéné gén pajalan ya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesuatu. Ada saja, Paman. Lauk, kamu awasin, ada anak. Irika. Anti ayang, ayang. Oh, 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 oh. Jadi itu wong cai ini. Ngoyong lu, Paman, ada anak, sebelum. Wénten anak liwat. Ada liwat. Nggih. Ya, lain. Jangan ngumpul-ngumpul dong, kan? Mulai, mulai. Kosong nan, kosong nan. Irika. Anti anak malah padang bayu samudem. Masios sang sima kadi mangkin. Sios gumi, Paman. Disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Ius gumi lén rasa kakenah ban gelah. Agung. Sabinaning manusa sané lintang puniki. Yadian kabaos kumatat kumitet, yén tan sida kadi mangkin, kabaos rep sirep ngeb maling ngeb pukul tungkul. Sampunang titiang kawaos, I Agung Ratu. Mangkin, mangkin pun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Oh, nah. Wasing. Pulas kadini. Oh. Yang pulas. Pulasipun nak majemuh. Ah. Jelema saja né cai jak. Aman. Jadi kéné. Nggih, cai nggih. Parakanan. Palungguh Cokor Déwa, mangda singit gererehane kapan pongos. Bener. Inggih. Yén kanti raga dini glindang-glindang, sinah. Jagi ketara. Ketara pajalan. Lan masih ingat apa malu? Intip, ambilang intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lan jag-jagi. Ngiring. Mai, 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 mai. Terus, sing ngidang, sing ngidang pamargine. I Bongkég di kutan. Goyo. Beli moyo ja pekel sajané. Ajané ja pekel mantiang. Jadi, lanturan margi dia. Durus, Bli Agung. Itu napi ya? Duh, dados sasapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih? Titiang. Titiang, titiang kiap pisan, Beli. Ada sesuatu, ya. Masyarakat mau ini, mau ngiring, ngiring. Nah, kéngkén, Pol. Aduh, si bulas, sang bulas. Adi konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, to, yapel barengin. Sing nyidang. Sing nyidang. Bangun sing nyidang. Ya ben ngalih, anu, ambulan deh. Kiap atau tiang biasa bulan majujuk. Iya, mau lekas malah anu. Halo, selamat pulas. Iya, ini kayak, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah ya. Aduh. Lagau. Sing tawang kulit alus aja. Wéh. Né jelema pules né. Wéh. Adi misi pules angkok-angkok aduh. Soléh. Penjelasan barengin aja pules nih. Boleh, Paman. Oh, pules. Banis. Sami geni. Nggih, nggih. Paling pakai nuwun niki jelema napi ogoh-ogoh? Ketawa. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, nah. Mau tawang nak kiap petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit nih. Jadi gini, Paman, sapunapi antuk mangkin. Ané ké raja niki. Adi, beda, adi, bareng ini tuh pules adi. Anu nalin nang tulis. Bantas. Lu ngujang nih. Jan, Jan. Jelema sing lapet taman kéné. Di center pules. Ah, center. Di center. Jelema sajan, san. Jadi gini, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamané, pajalan gelah. Lan jadi jemak ni mangda kagingsir saking iriki. Bener, di utaman jadi kal sida bang yadi. Inggih. Yén sing pelih bangla ni putra Mertabuana ni, Paman. Patut kadi baos Palungguh Cokor Déwa. Ratu Déwata. Lurus, lurus, lurus. Nah, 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 jadi. Lauk, barang lauk. Lauk. Napi? Ning iki. Waduh. Ya, ya. Ai pang tawang jadi rasanya. Cina yadi, yadi kakenal dia. Main. Dwagung, Dwagung, ané luh kecak, Dwagung. Dang luh ni mula dia syarat dang lah. Niki, wih cekek ni, Gusti luh niki. Jangan cuma kéné sih, nak luh jelema soléh-soléh. Ni jadi gelah né patut ngelang ni jadi. Lurus, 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 lurus. Lurus kéné. Dong, nong, nak ratu ngarsang, ya. Cai nak inti gelah raja ni, non. Tapi raja nak ratu nganu, kemudian tidak nanti. Jelema saja, cai parekan cai, inti binyep paraturan ké gelah. Yén kéné kan carekan titiang ratu ngambil lagi. Wéh, nak ngapa kan? Nah, makin gini. Hah? Ya kan? Ah, sareng kalih niki. Ngomong gitu? Panyanan di kékéné dum. Eh? Lagi dua. Kemudian jelema dum, soléh-soléh kan polot ya. Ratu di dolan di jauh teh. Woi! Nah, jam pesan. Jadi kéné pas saya ngalang bangun nih, pang sida syarat gelahé, sida gelah mapikolih nih jadi. Ané, sané kénan niku, sané kénan. Malih pisan atur titiang. Hah? Nyanan carikané ampun utang. Titiang cén nunas. Jelema saja, saja. Ini kayak tuh, ke di puri itu, tuh. Ayo, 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 di. Ini anak cenekan sih dulu. Wah. Bangun. Yé, luung pulas yé. Yé. Ada kuluk belang bungkak. Ini sing mau kucing ya. Nah, hidup putra ija-ijané. Ih. Adi makejang ilang, ah. Wagung istri ija-ijané. Masa raga pulas kutal. Wah, dah. Ampun, anunya rabies, ya. Ya, kena rabies, hei. Ya. Bangun. Apa arah kok? Arah. Arah. Bangun, bangun. No. Ni, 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 bo, ni, bo. Pasti ning las kau. Ni, sandrang rasanya ni. Siap. Ya, kéngkén ja galak-galak kok kéné ni. Iya, Boci, Dwagung ya. Apa? Dwagung ya aja, Boci. Can apulet, can cin nepuk nyén, can. Si pulas. Hah? Sang pulas, si. Wih, kita ngelesek, cang takonin. Men nyén takonin. Si Jen Soleh dini. Cing lah grup, ah. Si galak-galak, ah. Ya, do, do, do galak-galak, nah. Do galak-galak. Ijo, pokoknya ngaku sih jadi. Oh, jeng aku gitu nak adengang malu. Ada. Cang nak, aurine cang, cai, cang di lakar masang tempat tidur, sing ngawasin gitu. Tempat tidur ya kan, maksudnya? Ada nak masang sesirap. Apa? Masang tempat tidur. Sasirep tuh, jelema. Benar. Nah. Bener, cang majujuk nyidang ngaén dugas. Nah, begitu, awasin. Cek, sing tawang cang. Nyén kali mulai bang, sing tawang. Oh, ané ngorin ci. Dwagung cangé. Oh, Dwagung ci, dija dong. Gusti Patih, ané masang anu, sesirap. Dwagung ci dija. Di, sing mulih lan. Ada cang ngomong ya ni. Hah? Ada cang ngomong. Weh, bisa nyu ibu di dija ada atahan kan. Awak betua-tua. Cang sing nawang. Cak anu benang. Ini benang kaja. Weh, weh, weh. Di pempatan bedaja. Ngajanang pertimo, bo awaké bang umah itu. Si dot mati apa kaget? Dot mati apa hidup? Hidup, Bang, cang. Oh, patuh ya. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, main. Ah, awak terus. Bemani bang arak buang. Ah, yén kéto, mai ajak ko, komo ko ring Sungsang. Kucing cang di ditu, Bu. Oh, ditu, Bang. Aduh, aduh. Nah, kucing cang nak dot kén dua istri, Bang. Oke. Kita ngomong apa adanya. Weh, cai betul kan, cai. Ada lu, ayo, ada lu. Ayo kita ke sana. Nah, mai, atuh, mai, kucing cang. Oh. Ada enak. Ayo, sing kuat berjalan, patut jajak. Alek. Cak, ya, benar. Malah sini berjalan. Ini, ini. Ya, ini. Agak, ya. Mai. Agak, ya. Mai, mai, boy. Kita mau keluar hidup. Mara maan matakon, né suba koné ancak-ancak. Banyu biru. Makin, makin dumun. Titiang natasin dumun dan istriné. Ah, Kak, Kak. Sing dadi ngawak-ngawak kéto. Sira, Kak, Kak, lek dija? Né bapa ja uling di Mertabuana. Aduh. Beneh né Banyu Biru né. Inggih, inggih niki pasraman Banyu Biru. Nika ada istri sané iring titiang wau. Ampura titiang nggih, titiang ten uning. Manah Pak Yan Puja niki. Benjo, Bibi. Bibi, pangabih dué. Paman. Nu Paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin paukudan Paman. Paman, Paman Werda. Saking Mertabuana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Déwa Sri dumun ritatkala welaka irika ring napi wastané Ratna Buana. Inggih, inggih, patut, patut. Sing lempas kapinatur Paman. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Wit sangkaning Agung Waringin Sungsang. Paman inget sing. Kénkén kadi rasa parilaksanan yéné kapining Ida Beli Agung. Dugas Ida nu nyeneng. Kanti lantas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Piragi titiang indik wogé rika ring Ratna, wastané Ratna Buana. Beneh, Paman. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing Paman nawang, dija gelah. Inggih, inggih. Tumbén jani Paman tangkil mai ka pasraman. Inggih, inggih, inggih. Men tetujon Pamané. Asapuniki, Ratu Déwa Sri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramine irika ring Merta Buana. Utuse puniki jagi pacang ngetepuri pamargin putran-putran Ida makakalih. Siki Ida Wira Darma. Ne kekalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika. Napi? Paman. Titiang. Sing nyanang paman semanang saya. Inggih. Mara dipuan Gustin pamane mapamit ling dini. Oh, polih tangkil. Bener nunas saja dini abulan makelone paman. Lalu? Wena paman bapedas nawang. Gustin paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kemu ajaka masih ka puri. Jangkep alakira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal ngepurian sapunika, Gusti. Kewala len dadi tleteg gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadua. Sangsaya dadi kayun gelahe, Paman. Kengken mirip pajalan yen ka buka puri. Cak sing luung-luung sirep gelah uling dipuan, Paman. Inggih, yen indik punika benjang mapamit titiang, napi malih bos-bos yen titiang mapamit ring ajeng, ten titiang malih ngruruh niki asapunapi ya pamargin Ida santukan kantos titiang ningalin purine rika ring Merta Buana, nika durung rauh rika ring Merta Buana. Oh, wenten, wenten rauh kocap. Inggih. Nah, suba dipuan mapamit dini ulih pasraman. Bibi. Sapunapi nggih, patut saking bibi sane, Ida Istri, sane kekalih, Ratu. Engken, Paman. Punika pamargin Idane jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika santukan rakane sane pinih duur punika sungkan. Sungkan rahat? Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Tangkil ring Derisi, yen kapinih wenten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng melau pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman. Ne mirip suba jodoh adane, Paman. Di pasraman ada tamu pang Paman pedas nawang. Ne madan Manik Kilat Bumi. Duh, anggon. Pinaka tamu ya cening bagus, paingal ya seger, maka jak di mula keto ya, Pak. Titiang sane mangkin, Ratu, mumpung tangkil para pangabih druene. Asapuniki, yen asapunika, Ratu Dwagung. Titiang cutet matur ring Dewi Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang munut mrika ka Nah, yang mai bareng-bareng tangkil ka pasraman. Oh, rika nunas ica sareng. Inggih, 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 inggih. Ngiring. Ke dalam. Kemudian dadi tan penaran gelah bibi ada dini. Dija miribne dini bibi? Nenten kemanah yang pikiran Ratu Agung Istri. Beli. Ratu Beli Agung. Beli ring dija? Dados beli ngutang titiang driki, Beli. Ring dija menawi rakat Palungguh Cokor Dewa sareng parek-parekane makakalih, Ratu Agung. Dadi sing kapikayun ban gelah bibi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman, ngiringang pamargan Ida Beli. Tata tugtug dini dadi gelah bibi. Ratu. Bibi. Wah, batuk lah. Sira, sira menawi puniki. Tunggu di depan BNI. Adi, adi ja kéto ja beli. Kénkén mawinan kéto. Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang sing kanti adi taduh pati takon adi. Ni sing ada lén. Purin beli né madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon beli pang déwa nawang. Sing ada lén. Mula dot beli ka ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, i déwa né patut jani anggon beli somah, ajak beli natakin panestis, ajak beli natakin kasugihan beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Nak madué bank. Bank, ané bangkrut. Jelema saja tuh, kéto. Mangkin, mangkin. Wau dados kemana antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkané nganggan bene sané makta titiang mriki sampun. Nah, beli mula, wéh, tekan beli né ajak parek ané déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat beli kaliwat, pang sida ja beli majangkep nglawan déwa. Oh. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten beli tan uning, titiang sampun madué tetakon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beliné biang. Sekolah anak nagih nawang rabi, ada pucuk segala-gala sing tan kenal, sing tan tawang. Élingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan to krasi sing kéngkén. Apa buin to mara tetagon? Kadi rasa suba masomahang déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Cutet, mawinan beli sarat ngajak adi mai, mula pang sida ja beli jangkep ka déwa, yén sing beli sida jangkep ka déwa. Yén gawe beli. Yadiastu masin waké mati, waké sing suka musabah kelawan iba. Nah. Wah. Wah, niki. Padahal murid SMP aja kok. Ben, ini cang nono. Wéh. Nyén, nyén, nyén ngano, nyén, nyén ngano. Ya, hah? Aduh. Ada. Lu barak kok, lu. Dong dulu ancruk, jadi mana? Mana yang busan? Wah, kasesap sih. Hah? Kasesap. Apa nih kasesap? Mawak-awak ya, nah. Urusan tuh. Jadi, ini dah. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing beli liu ngraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget Brahma Bela kéto kodang déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin kodang déwa. Kena beli ngudiang. Kena beli ngetum, kena beli ngelawar, kena beli ngangon kuah, to beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué perkosa. Pas tuh, pas mumpung dari badan sira. Nah. Terus, mula, tuh, mula pamaragat pajalan lah. Sakéwanten élingang. Urusan merayunan, ampunang kutang. Iwasing nomor 7 ya. Nggih. Mau si sing kéngkén. Nyén nakel sing demen ke kesugihan. Nggih. Kéngkén. Tetep beli gedé ben cepok ka dukuné déwa. Nyak orang nyak, sing orang nyak. Tan pariwandé déwa kal ngemasing palatra, yén kéné nyet déwa, nyak kadi pesing. Kéngkén. Yang lu driki ya, tahu lakono. Yang driki lakono kan Pak PJ ya. Ibu, lugrayang titiang né mangkin. ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang ibu. Ajian pangeret semara gumanti tunas titiang ring linggih ibuné. Sarengin titiang ibu. Oh, mapan genah adiné nunas ica ké raja kamimitan déwa, ké leluhur déwa makejang, mapan beli kang angon i déwa somah kéto. Mapamit, ngomong. Kal mapamit genahé, uli niskala i déwa kal mapamit. Nah, dang longa. Kénkén. Nyak uli alus adi apa sing? Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Oh, dono sing nolih. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Napi ké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné déwa nyak nyukat beli. Titiang gumanti. Iya, iya. Iya, naké. Nggih. Nak luh kal sing ada dot kén ukud dang gelah. Nggih. Yén bu mula gelah kedotang. Nah, Di. Inggih, Di. Yén kéto ja nyet i déwa kén ukud dang beli, saking tresna, saking tulus kenal i déwané. Gumanti beli nyuksemayang, dini jang beli selekan i déwané. Titiang nalar sapunika suécan bliné gumanti lungsur titiang tiang. Lan jadi dini ajak beli ngitung kesugihan, ngitung kawirian beli di wiri citang. Inggih. Titiang polih taler nggih. Sakadi pancoran matatakan batu kan polih matak tretes. Sing ja tretes ané. Ulung ané kalau. Oh, kéto nado suksema, suksema nggih, nggih. Beli. Doning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan bliné. Titiang bakti ring linggih bliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Iring, iring ke puri. Jani ke gedong. Inggih. Jani ke gedong. Inggih. Iya, aduh, aduh. Loh, hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip nah. Ah. Dadi ngintip udah? Dadi. Oke, itu. Oh, main intip. Buyung ngelus tuh. Ah. Ngelus apa kan sih? Apa? Pempes. Sampun, Beli. Nénten Beli ngenikain sampun gumanti samian sayaga, Beli. Ngiring, sampunang, Beli. Mulai bercocok tanam. Adi. Bibit tunggul tanam tuh. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, Beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus kéngkén. Beli. Aduh, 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 Adi. Adi. Oh, jepitan nih. Adi, Adi, kekeni, kekeni, Beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, Adi. Dados sasapuniki. Adi ngeling dong. Yang ya. Woi. Mikrofon. Sabar Yan, bijak mancarikan. Ayo, ayo. Beli. Beli aku. Adi. Beli. Mriki. Oyong, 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 Adi. Mriki. Aduh, aduh, Adi. Beli, beli mekat, Adi, Adi. Beli aku. Adi, beli mekat. Beli dados beli nilar titiang, beli. Beli. Kéngkén, sing ada kemong boleh ngene. Bodoh. Tuh. Nah, engkén iki. Adi. Apa balik iki? Adi sing lulus bebas aja, Cak. Dua, dua, terus, terus kejap kénten. Punapi? Aéng sati Adi, ya. Begenah? Udah patih ke kadi gelah. Begenah? Bang angsa-angsan gelah. Nggih. Jakeni not. Yén kéto sih gelah, nak bang. Gelah. Kenapa di kain di tiang, sa, Ratu? Sedurung makolem élingang taluh angsa tu, Mas. Adi taluh angsa, Adi. Itu anggén doping, kutang kuning né, sarine ampunang alih, kulitné pakpak. Nyak, segar pada. Tan pangalih les. Arep, apa sing ngrawat kita? Sampun. Mangké sapunapi antuk? Kéné pada. Nggih. Pang sing kadi morta unduk kéné né. Nggih, nggih, nggih. Lacur nang gelah buka jani né kadi morta. Nggih, nggih. Apa buin panyak-panyak gelah kadi nawang. Nggih. Tet gelah gedé kén cai. Maliang gelah jadi balian. Balian. Ané bisa ngubadin wandun gladi. Oké. Akuda ja nagih prabea, akuda ja nagih pipis. Ya, sama, Pin. Mangkin tan puniki atur titiang. Yén riki sareng I Ari dados kénten duéné ratu. Daweg di jero ten ya kénten. Tuh, mesti dawang, non. Enggak cai iring cang maan melancarane. Dadah? Ke jero. Hah? Ke jero giogan. Tet kita, Bang. Nggih. Kita kén cai. Nggih. Majalan ci jadi. Nggih. Desan ci makemeleng bungut ci ngorta-orta. Nggih, yén nggih. Kanti ci makemeleng, ni boong ci ngangenin. Nika. Pang sepalan san. Tet, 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 tet. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, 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 tuh. Iring. Sini, Bang, Bang, jalan. Nggih, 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 iring. Siap. Memang. Ayo, tiang. Ngalih. Ate, apa tuh? Ngalih liwat, nih. Ngalih liwat, tiang. Ben jebos, sira sané wénten sinah nika, Ida Ratu. Asal pada nada koto, ya. Jak nika, tinggal nyemak. Bal. Ya, dini aja. Titiang uning. Yo. Ya. Adin lah ini aja. Titiang dan uning, titiang nak pulas mau jujuk. Tuh, ada aja pulas-pulas jujuk. Ni takon. Nawegang jero istri nunas nugra tiang mataken. Nggih, tiang Pak Man. Adi Pak Man, adi. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Nggih. Tiang, ampun. Lho, lho. Baik, tiang dirambak. Yé, bener hilang jumah. Hah? Apa? Dini galon, eh? Yé. Hah? Kén galon. Ngomong, kén. Nawang galon. Galon. Nepuk galon mengging. Nawang. Di guci-guci itu kan. Eh? Nih begini, Bu. Oh, ini galon. Nih galon nih. Galon. Nggih. Nggih. Bisi keran cenik. Bal. Jangan rambang anak ini. Adin gelah hilang nih. Dija ya bangkiang itu. Patuh, awak patuh. Ya, ya, yang saya nak ramping. Ramping. Apa ramping? Ayo, ayo, ayo. Hah? Makin nemu keluar kijang ki beda. Ya, ya, nah, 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 ramping. Ya, ketemu di pagi. Aduh. Nang morda tapi dumun bas nembe sang. Ya. Cara nak saat hijau, kalimang hijau. Hah? Nah. Ih. Stroke nih. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan di nipel. Yén istriné apa gelah ka puri, uningang jadi laki lingsir. Tuh. Napi? Cekek sing berarti wayah, wayah. Bulan. Wayah nih. Oh, aduh. Yén modél kéné tiang jumah anggon tiang ngempel di jelinjing kan. Sombong kan, sombong kan. Ada napa? Ada karung mesti luluh. Oh, bulan, bulan. Medek ci ngomong. Apa petang ci sing gugu jani bema bating, selem jak putih bema bating. Selem jak. Ya Allah, sudah Pak. Ya Pak. Jo, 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 jo. Oh, mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Paramakawi, Déwa Ratu, tetapi suécan Ida Betara. Menemang palungguh Cokor Déwa, rauh riki polih penyu. Ayo. Aduh, cekek. Sengkala, sengkala. Sengkala. Aduh, Pol. Ya. Aduh, Pol. Boyo. Ci sing bakat anaké. Yén ten di puri niki mataluh pepenyu. Penyu, penyu ngawang-ngawang. Jagi bulan makalangan penyu mataluh. Cutet. Ya. Wow. Beli. Nggih. Sing liu raos. Hah? Dadi rabin beliné. Dadi rabi? Madegna dadi mertabuana nyanding linggih beliné. Dua orang istri dadi rabi. Nyanan ya kan kéné. Ya, gitu. Yang manten suud makerab. Hah? Bén man baas tuh. Adi man baas? Ngaben, bén kok. Adi ngaben? Wah. Beli. Iya. Dados itu. Ya. Ini mudah. Dados niki. Oh ya, iya, iya. Nggih. Nah. Tiang aran beliné. Pusing-pusing. Aku menyanggup perjani. Niki dulu nih, yo. Puniki, rauh riki, ya kaplak nika bulan, kocap. Bulan. Memang. Yén dadi cemang, orang dia bawa penyu. Adi bén ada né luung. Biar Maksudnya kan, aduh, yén bang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nalén nuénang mati beli. Bulan, bulan. Ini, San, pada kan pemain tiga bulan, bulan kerjaannya. Bulan apa tiga menit? Bulan. Ini, ini orang ngiring utang, utang. Matian Riki. Jak barisan tuh, ini ada mulai. Nyengsi. Hah? Menang, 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 menang. Awak, awak. Alah, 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 alah. Bang, ya. Yén dia muni jegég déwané. Siap. Angki amriné karo ngatur. Stop. Nggih, nggih, adi jegég, jegég, nggih. Mamak ngurus, Mak. Amat ya tebal sabuk ini. Siap, Ji. Duh. Beli. Duh, bingung menas, ya. Dados nembé beli panggih tiang riki. Lah, kayak gini. Gesuan, kalau mau gija. Menang jadi riki dumun. Baik. Bang Daen. Beli. Bang Daen, jani. Beli, boleh beli. Nggih. Bang Daen. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Ayo. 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 Dang sing mulih. Adi sing mulih. Jangan ngoyong ini. Adi ngoyong kamu tiang. Jangan marah. Adi ya. Aku ingin kenalan. Ayo, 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 ayo. Nah, yén kau ngurusin jani nih. Ah, puniki. Satpol PP. Duh, tenang, tenang. Nggih, tenang, nggih, tenang. Pang sing nah wani gén bisa ngaé poligami. Oh, jani raga pang bisa ngaé poliandri ya. Kedua kalamin. Drupadi gén lima ngelah rabi, raga masa dua sing dadi. Bang kakudiang niki ngedong, Bang. Oh. Sajan, sajan, sajan. Nggih, menang pokok saya. Apa ya anu? Da beli énggal cemburu. Yéning ada tamu jumah teka mulih ngajak ngorta kangin kaon. Duh beli. Duh beli suba sing kuat. Mana mungkin adi ngajak muani elénan. Aduh, beli cemburu. Sayangin beli adi, besikang kenehé jani. Wah. Tresnain beli, senu beli maurip. Wah, tiga ya kuangan pengaji. Beli kal teka dah berjanji, asal ilo kan kecil. Sing pegat nresnain beli. Titi gonggang suramadu, ngajuk bébék uyak areng. Dema gonggang ngajak madu, ajak cobéké gelahang bareng. Tobék besik garah jani wamat benyah ya. Kadang-kadang buah boniné sama melocok, emak imbuh lukis. Artiné? Bajang. Bajang, cara janiné, japin bocok, penting liu ngelah pipis. Hei. Ada nang lagi bajang, bajangé kéto ngalih muani mentingin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, diapin bagus, yang penting sugih. Yé, sing patut ya serba gunung. Cocok saja kéto, mara acepok suba loyo. Serba gunung, wané patut. I Déwa. Pastika dadi rabin dini. Tunggu dia kamu dia begini. Wéh, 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 wéh. Siap. Kéné. Wéh. Wéh. Kadung suba. Ulung raos gelah. Sangkané ngaturin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngetuin. Yén ci bani ngrebutin né rabin gelah pinaka ada naraswari manikuan ditu di Mertabuana. Hé, jani gelah ngaget lacurin ah. Nah, eluh né angkun bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin eluh. Wala yén cai mati, waké lakar nyangkutin eluh. Aduh, aduh, pudiang jani memang. Pantas, pantas. Aduh, mati. Cai muani. Waké muani. Aji, tolong, Aji. Ulian omongan gelah dadi anak eluh, Paman. Sapunapi? Beli sareng kalih. Wasiat kametuang Aji Séda. Sangkaning Ida Ratu sareng kalih. Ngiring, ngiring. Sirang. Sirang. Sampun. Yo, parah iki, yo. Kéngkén apa tuh, Betari? Aja, aja cara gendeng, mati sudah ditakut. Niki rakan janten sampun puniki kelikuan. Saja, Paman. Dong udah dadi Ida Beli sing eling kapining gelah. Wih. Iraga Ratu Agung, tampek Ratu Agung. Beli, titiang gumanti tetagon beliné, Beli. Ya harga manik titiang, Beli. Jangan, hei. Hei, woi. No, begitu. Hei. Hei. Makin, makin. Ida Beli masemeton. Tapi aku. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Dadi pada siap, abdi kanggo dina. Aduh, Paman. Engkén gelah aja. Inggih, inggih punika sampun pamanahan. Mangkin sapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih, ping kalih Ida Yari matulak mrika ka Mertabuana. Amin Ida Yaraka. Banggiang titiang muputang wicara nang puniki ring waringin. Adi, pesan apa sih, Beli? Ngene. Beli, milu saya beli. Beli, milu. Siap. Inang ajap-ajapan nu marupa jelema. Iya. Mirip makaput bol cainé mai, nglebona né madan Waringin Sungsang. Tebel mirip sesapukang cainé. Awinan cai cara sengaka tan bina, cara lipi ngalih kekitik cai mai. Tan bina cara saté nantang api ci tekén I Agung. Yén bantu Agung. Mula nyelap I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang uug Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda édéngin. Siap! Werda, mirip cai sing dingeh, kéngkén buat kawisayan I Agung. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin mai buat tenasé dini. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Uling tanahé kanti nyelak. Kanti akasa buin mabating ka pertiwi tur tagih cai. Paman, bedik mamunyi, Paman. Aduh. Werda. Pang taén jani I Agung ngamah ané madan kaping tua. Édéng kawisayan cainé. Apa ci bakal julin ditu? Pakpak I Agung, pagenit I Agung. Lodak. Wih, amongkén ya keririan cainé. Jani kowe édéngang. Oh, iya. Sing ja waké bakal ngunus ané madan kaga maluan. Pang tawang cai, kegelaran waké jani irika. Anu ngalaken kanang payu sakita. Wah, payu. Iya. Aduh, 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 aduh. Mati, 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 jadi mati, jadi mati. Wah, oh, nas cainé. Kéngkén. Aduh. Rasa ban cai. Awinan bak seman cai, mai cai ka Waringin Sungsang, ngejoteng ané madan bangké pang tawang cai. Mara amonto. Nu ada buin bekel cainé. Mula nyelap, I Werda nungkruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengang jani, mualuya cai cara kedis kuak. Nadanin iba cai. Meneng panuwun Cokor Déwa. Éngkén, nu ada. Hé, kéwala kéné, antos panangkahan I Agung, da nyén cai mlaib ka Patih Lapunan. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Oh, gitu. Aji pengét, wah, aji. Wah, wah, wah. Sampah mara nak lingsir ja kadén. Aduh. Luar biasa niki. Wah, tiang. Jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin, mapan makejang. Sahananing ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng, ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Merga Buana. Tuh, tamboné suba ja. Ratu Ida Dwagung Putra sané ngamel. Nah, iki jalan. Oké, dan iya, ngiring, ngiring, ngiring. Lawan, Gusti. Inggih, putar titiang.